Pulang alam suku jotong tongnai tahu teh buhuk sungno ulte entertainment YouTube channel o thumbnail te title nugu nuro boji mangkana te sana knane angka kalayo ini ketal video bo hengkang ke norok puila jikon sa video kile nugu mangkana oro wo khoroksa chini notice ni boroi chini ST bo ungkha phatar haste wo rang puisa ajinani bagai te lak le lak aji tu unani bagai bo Bangalore thangga te thangmani ulo botang wongkha bini live bo belai kino jengdal bai kubujak belai kino jengjalo bo kelai kha bahai hinggang ke bo rang puisa ajina hanai saking no thango Bangalore te bini dol lok tongo ayango haipano bini dol lok bai malai liya ngai khoroksa dol ni bising tino bono bo duty mayang tongmani bono duty nairi nai khoroksa bini dol tongo Facebook te bini dol bai malai kha already no Bangalore amo bufru malai hor 8 o te hor 8 o bini dol lok bono telang phai malia bini dol buri rok chino bukhung sukno te aprung gang ke telang phai malia duty time thangmon bagai gang ke bini Facebook ni dol tongo khoroksa bro amai belai kino hiri kai chat dok khailayo te kok rok salai nayo haino waiso dol ni bising tui thấy bro hengkang ke tamu ungkha bini adol saka o bukhung sungno hengka nung ayang ni dol lok se nono telang phai phai hangkai hangbo Bangalore no tongo no angai phano tini salsa tonggoi khana thangdi nei bo saka piaba osla je bono telang nai hangkai bura bini busa se mak kham tongo bini hengkang ke Tripura o te busai hingke patar haste o samung khlainani samung khlai tongo te bono tlanggoi tam khaika bono aro bono nosto khlaika bahai nosto khlaika saijung hinei bo sepman jagoi abo haike jabardosti khlaika boino boi ungna musung rekha te belai khna jabardosti khai rap khlaima haino khlaika ini o takhuk khaba bo takhuk ya chini darani soman takani soman bo se ini khoroksa bore siklano amo hai khlainani nangkha na belai kino akol koroi te gyan koroi sago wan sumani koroi bono khoroksa darani soman te kakani soman hinai o bore bisas khlai thango sia o bore bo thangla thamong bo chini Tripura se bo bisas khlaioi dara hinai bo thango engke borok le aroba 10 বছর 15 বছর tongoi senior wngoi tongkha borok ni salary kwbang no mano hengkang ke borok de duty rok nairi manan hinui bo bisas khai thama je bono abo hai je khayo phiaba o je khoroksa bini dara bono tlangnai abo wngkha tabuk belai kheno akol sitra tangai hengkang ke bini sago gyan koroi bo bai thunani tanani hinui se bo abo wan sugu se botlango bini room botlango je khaina musmani khaika abo haike no olo khangkang ke 3 din toni woi rohorka te atlano bono bo duty khlainani bagoi nairikha kaisa company wo ei obo haike se chini borok no nosto khlaio tei nung romdi tabuk mini munai hingkang ke nung bono duty nairidi nung saimani tongkha hingke nung bono kaham jagao khai joining khaioi ready tangai hingkang ke bo khoroksa chini borok Tripura juk जों बुकुं बारा bai बुकुं बारा जों फाथार हाउस फोरों tung Tripura फोरों tung जों हेल्थ मार्क फैलायनाय तेमा सुबा लायनाय तेबा बं थानि सुबा मा गोरै borok hingkang ke sepman kha ha sepman pro no water ka tei nosto khlaika ei abo se borok ni sago wan chung bura tetei asike latia akol koroi borok khoroksa nung okra borok nung bono kaham gyanna tongmani te kaham se sana tongmani phornani tongmani yang phatar haste rogo omo hai rok tangli kwbangma borok hanya rok tongo hinui se phornani nangmani phiaba phornani rungya niji se amo hai khlaioi nosto khai roho bo buri borok kono sarakliya musa sarakliya sakang je bono opman wngoi thango amoni bagoi bo jesapan ungsi tung hinui o chini bukhuk bo bono salia bo ama hai kino thangka tei o viral mani kok hingkang hingkai kelani bising se viral mo bo khai
Obo hai khlaika te bini dolok no phaka muting thangni jangke viral eri phaika huktui nga takutai buhuk sok butima khana khaklayo o video ongkha belai no nangmani important video tamai jangke chini borok rok kwbang mano ama haike thaikai tongmayo Bangalore thangai Hyderabad thangai obo haike no o jara 15 বছর 10 বছর tongnai borok contact khairina hinui tlang thango borok ama haise khlaibaio nga takutai buhuk sok borok budi khana khaklayo tinini video asuking borok paithak jora video nai belai ke hambai.